Ulluni 11. aamma 12. november politikkikkut kissaatigineqarluni siunniunneqartoq piviusunngortinniarlugu Qeqertarsuarmi inuutissarsiornerup siuarsarnissaa siunertaralugu isumasioqatigiittoqarpoq. Qeqertarsuarmi suliffeqarfiit amerlanerit aggersarneqarsimapput, taamaakkaluartorli tamakkerlutik takkutinngikkaluartut isumasioqatigiinneq uummaarissumik soqutiginarluinnartunillu saqqummiussiffiusoq ulluni taakkunani ingerlanneqarpoq. Aaqqissuussaq pillugu Qaasuitsup Kommuniani direktøriuallartoq Pia Mølgaard Lennert oqaloqatigaarput. Pia Mølgaard Lennert, una isumasioqatigiinneq qanoq ililluni una pinngortoq? Qeqertarsuarmi inuussutissarsiutigut unittooriartorneq ukiuni arlalinngortuni piusimavoq. Taavalu 2013 kingorna inuussutissarsiornerup isumasioqatigiinnerup kingorna allatut iliuuseqartoqaqqissimanani. Taamaalilluni politikkikkut pingaartumik Qeqertarsuup sinniisuaninngaanniit annertuumik kissaatigineqarsimavoq ukiuni kingullerni. Taamaalillunilu politikkikkut aalajangiiffigineqarluni sulissutigineqarnissaa ukioq manna pisussanngorlugu siunniunneqarsimalluni. Tassa taakku politikkikkut suliusigineqarnissaa siunniunneqarpoq. Massakkut tassa taamatut isumasioqatigiinneq naammasseriarmat isumalluarnartutut oqaatigineqarsinnaava? Tassa isumaqarpunga, uani peqataasut inuppaalussuummata 30 tungaanoortut peqataammata suliniutigineqartussat tigussaasut pingaartumik siunniunneqartut, taavalu aamma ukuninnga suleqatigiissitannguanik pilersitsinissaq siunniunneqarmat peqataalluarfigineqarusuttunik isumalluarnartuusoq ingerlariaqqinnissamut tikkuunneqartut pillugit. Pia, kisianni aamma siusinnerusukkut taamatut isumasioqatigiinnerit maani Qeqertarsuarmi ingerlatsisoqarmat aammalu taamanikkut suliniutissarpassuit aamma eqqartorneqarlutik. Kisianni kingunerisaanik annertunerusumik takusaqanngilagut. Massakkut aamma taamaaseriataarsinnaanissaa ernumananngila? Massakkut isumaqarpunga, soorunami ajuusaarnarpoq siusinnerusunik ukiuni siunertarineqartut iluamik aallunneqaratik ingerlaqqittarsimanngimmata. Kisianni isumaqarpunga uani massakkut qimalernitsinni ersarissumik immitsinnut neriorsoqatigiittugut suleqataajumalluta aammalu ukua tigussaasut pingaartumik suliniutissat tigussaasut suliarineqarnissaannut siunnerfeqalerluta. Soorlu massakkut suliniutigineqarniartut soorlu ilaatigut eqqartorneqarpoq, soorlu suliffissuaqannginnerput annertunerusumik. Tamakkua sulissutigineqarnissaannut ataatsimiititaliannguamik imaluunniit suliniuteqartussanik pilersitsisimaguit qanoruna? Tassa pilersitsivisortoqanngilaq suli, kisianni pingaartumik uunga suliniaqatigiittussat marluussapput. Tassa siulleq angallanneq pilersuinerlu pillugu suliniaqatigiittussat. Tassa taakkua namminneq imminut pilersinniartussaapput. Tassani talittarfiit, mittarfiit, pilersorneqarneralu Qeqertarsuup imaluunniit assartuineq, tassani annerusumik eqqartorneqassalluni. Aappaattut suliniaqatigiiffik immaqa Erhvervsforumitut taaneqarsinnaasoq imaluunniit Nunaga Qeqertarsuaq apeqqutaalluni taanna suliniaqatigiiffik qanoq isikkulerneqarsimanersoq. Isumasioqatigiissapput tassani uani isumasioqatigiinnermi suliniutissatut periarfissatut takorluukkatut aammalu tigussaasutut suliassatut taakkartorneqartut siunniunneqartut suliarissallugit tulleriiaarinikkut ingerlatsisussatut. Tamatuma kingornatigut Qaasuitsup Kommuniani piorsarsimassutsimut ataatsimiititaliami siulittaasoq Christian Kari Broberg oqaloqatigaarput. Uani isumasioqatigiinnerup taamatut massakkut naammasseqqammertup angusarisai ilinnut isumalluartitsilerpaat? Tassami taamatut ingerlatsisoqarnikuunngimmat imannak immaqa sukumuutigisumik aamma taama pissarsiaqarnartigisumik isumalluarnanngitsuunngilaq. Tassa siusinnerusukkut aamma isumasioqatigiinneq ungasissorsuunngitsukkut ingerlanneqaraluarpoq, taassumalu aamma ilaatigut naammassisaqannginnera imaluunniit takussaasumik naammassisaqarpiannginnera nalunngilarput. Uuma suna allaassutigigamigit? Ilaatigut immaqa allaassutigineruaa, uagut nammineerluta Qeqertarsuarmiutut nalunngisagut taamanikkut aallaavigineqanngillat pilersinniarneqalermat. Illoqarfiit tamarmik taamaaliorfigineqarnikuupput. Kisianni uagut nammineerluta kissaateqarpugut imannak imannak imaattoqassasoq. Aammalu tamatuunakkut politikerinik ilaasoqarpoq. Taannalu aamma allaanerussaanut ilaavoq. Tassa soorlu taamatut Qeqertarsuarmi uummarsaaqqinnissamik immaqa taagutsigu. Taamatut uummarsaaqqinnissamik suliniuteqarneq soorlu pimoorussinerua ukioq manna? Tassami Qeqertarsuup ukiuni kingullerni illoqarfiaqqatut inissinnermini aamma inukilligaluttuinnarmini ajornartorsiuterpassuit. Immaqa allaat oqaaseq atussallugu nuannerpallaanngikkaluartoq, toqujartuaarnera. Uagut Qeqertarsuarmi soqutiginnittuusugut innuttaasugut maani missukutaatullu isiginerput aallaavigalugu soqutigilluinnaratsigu qanoq iliuuseqarnissarput kissaatigaarput. Kingulliullugulu oqaloqatigaarput Qeqertarsuarmi takornariaqarnermik suliaqartoq aammalu soqutiginarluinnartunik eqimattakkaarnermi saqqummiussaqartuni peqataasoq Uwe Berthelsen. Massakkut tassa tusaamanarpoq ilaatigut aamma ataatsimiititaliarannguamik pilersitsinissamut illit peqataasutit. Aammalu saqqummiinissinni eqimattakkaarnissinni ilaatigut soorlu Qeqertarsuup Grøn Ø taamatut qallunaatut taallugu tassa mingutsitsinngitsumik ingerlateqarsinnaanissamut allaat taaneqarsinnaalernissaa sulissutigineqassasoq. Qanoruna? Tassa suliaq taanna qangali ingerlanikuugaluarpoq uanga maani Qeqertarsuarmi kommuniugallarmat kommunaldirektøriullunga puilasut kissartut atorlugit nukissuuteqarnissaq aammalu illut kiassarnissaat taanna suliatut ingerlanikuuara aammalu Islandimiut suleqatigalugit suliamik pilersaarusiamik ingerlataqarnikuulluta. Uggorisimavara taassuma piviusunngortinneqanngitsoornera. Taamatut massakkut periarfissaq atorlugu saqqummiuppara piviusunngortinniarneqarnissaa anguniarneqartariaqartoq. Aamma ullumikkut ulluni qanittuarannguani nunarsuarmioqatigiit aquttui Parisimi ataatsimeersuartussaapput COP21 taallugu, tassa silarsuup mingutsinneqarnerata imaluunniit nunarsuatta mingutsinneqarnerata annikillisarneqarnissaanik oqaloqatigiittussat. Tassunga attuumassuteqarluinnarpoq. Tassami oqaatigineqarpoq nunarsuatsinni silaannaap kissakkiartornera 2 graadinilluunniit annerusumik qaffappat taava aqunneqarsinnaanngitsumik kissakkiartorneq ingerlalissasoq. Tamakku pinngitsoortinneqarnissaannut suleqataassagutta tigussaasumik aamma uagut peqataanissarput pingaartissimavara. Aamma illoqarfitsinni, illoqarfitta avataatunginnguani puilasumik kissartumik periarfissaqarmat illoqarfimmut atorneqarsinnaasumik taassuma pimoorullugu sulissutiginissaa kissaatigisimavara, taavalu aamma taamaalilluta illoqarfik minguitsumik kiassarneqarlunilu nukissiuuteqartoq atorlugu tunisassiornerit ingerlannerat pilersissinnaagutsigu taava oqarsinnaanngussagatta minguilluinnartumik tunngaveqartumik illoqarfeqarluta aammalu tunisassiornermik ingerlatsilluta. Taannaannarluunniit isumaqarpunga nunarsuarmioqatigiit soqutiginnilerneranni annertuumik pilersitsiffiusussaasoq tamatsinnut iluaqutaasumik. Taanna taassuma sulissutigineqarnissaa akuersaarneqartutut tiguneqarmat assorsuaq nuannaarutigaara. Tassa akuersaarneqartutut tiguneqartutut nuannaarutigineqarsinnaagaluartoq aamma ukiut kingulliit makkua atuunnerini Qeqertarsuaq inuerukkiartorsimavoq ilaatigullu aamma suliffissuaqarnikkut annikitsuararsuanngorsimalluni naak avatinnguatsinni imaaliinnarissani peqaraluartoq. Tamakkua eqquutinneqarnissaannut politikerit tusaanngitsoortuarnissaat ersissutiginngilisiuk? Tassami uagut innuttaasut tassaavugut politikkikkut sulisussanik qinersisartut. Tassaavugut inuit uagut akuersinngikkutta politikerit sulisinnaanngillat. Oqariartuut isumaqarpunga pitsaasuusoq aammalu ataatsimiinnerup matuma isumasioqatigiinnerup aallarnerani, aallartinnerani oqaatigaara Qeqertarsuup illoqarfittut inuerukkiartornera unitsissagutsigu aammalu inuutissarsiutit uummarisseqqissappata aqqutissat pingaarnerpaartaat tassaasut assartuinermi aammalu angallannermi periarfissat pitsanngorsaavigineqarnissaat. Tassa imaappoq timmisartoqarfimmik, mittarfimmik, sulisussalinnut sanasoqarneratigut aammalu umiarsualivimmut piorsaasoqarneratigut aatsaat inuutissarsiutit ineriartornera illoqarfimmi tungaanut aallartinneqarsinnaasoq taamaalillunilu innuttaasut maani Qeqertarsuarmiut allamut nuuttariaqarsimasut angerlarsinnaanerannut tunngavissisinnaanngussalluta. Tassa angallannikkut aammalu pilersorneqarnikkut maani Qeqertarsuaq missukutaasulluni immaqa oqaatigineqartariaqarpoq. Tamanna aaqqinniarlugu tinnersaaniarusi qanoq tinnersaatiginiarpisi? Tassa soorunami sunaluunniit siunnersuut qaqiinnarlugu iluaqutaanngilaq. Suliniutit aammalu oqartussaasunik ataatsimeeqateqarnerit assigiinngitsut misissuititsinerit uani ataatsimeeqatigiikkattami isumasioqatigiilluta aamma arlaata oqaatigivaa, Aalborg Unge, Aarhus Universitet aammalu København Universitet suleqatigalugit taakkua misissuisussanik suleqatissarsiorsinnaaneq periarfissaareersoq. Taanna aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut pilersaarusiornerata ingerlanneqarnissaa politikkikkut pisortaasunut aammalu naalakkersuisunut suliaqartunut apuussinnginnermi taanna pingaaruteqartussaavoq. Kisianni oqarnittut tassa illoqarfitta uummariartuleqqinnissaanut taakku matuersaataapput, taamaattumik illoqarfipput isaasalerlugu toqujartuinnassanngippata iliuuseqartoqartariaqarpoq maannakkut. Tassalu alloriarfissat massakkut isumaqatigiissutigineqarput suliaq ingerlanneqalissasoq. Aammalu taanna pissasoq upperilluinnarpara maani innuttaasut aammalu suliffiutillit soqutigisaqaqatigiillu assigiinngitsut maanna pinnerminni tamarmik isumaqataaffigimmata taanna. Tassa Qeqertarsuup siunissaa isumalluarnartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Naak ilaatigut soorlu takornartaajunnaaraluartut 1000-inngooq inorlugit innuttaqartut eqqarsaatersuutigineqalersut. Tassami tassunga pissutaapput annerpaat politikkikkut aalajangernermik pissuseqartumik suliffeqarfiit matussariaqalerneri maani. Taakkua inuiaqartorneranut annertuumik pissutaapput. Qeqertarsuaq Kommunitut nammineerallarami 1000 sinnerlugit inoqarpoq. Massakkut 800 missaannaaniippugut. Pissutigalugu suliffeqarfiit, suliffissat amigaataanerat tassani annertuumik nipilersoqataavoq. Illoqarfimmi tungaanut aallassappat suliffeqarfinnik pilersitsisinnaanermut tunngavissat pilersittariaqarpugut innuttaasut aammalu innuttaasut ataatsimoorluta politikkimik oqartussaasunut tinnersaajuarnitsigut, nammineerlutalu suliniuteqarnitsigut aatsaat illoqarfimmi tungaanut saattoqarsinnaavoq. Tassami utaqqiinnarluta uninngaagaluarutta isiginnaarusaarlugu illoqarfittunut toqujartuaarnera, aap, taanna anguneqarumaarpoq, toqujumaarpoq, kisianni nammineerluta iliuuseqarnitsigut aatsaat uummartissinnaavarput. Uwe Berthelsen, naggataatigut taamatut ataatsimiinnerup aammalu taamatut soorlu inerneqarnera, qujassutigineqarneratigut, oqaaseqartoqarneratigut malunnarpoq naammagisimaarneqartoq. Illimmi qanoq ilinnut isumalluartitsilerpa? Soorunalimi tassa asuli oqaluttoqanngilaq maani, aamma politikkikkut akisussaasut aammalu atorfilittat paasinnillutik suliamik tigusisut paasivarput takullugulu. Taannartaannaaluunniit isumalluarnermik annertuumik pilersitsivoq. Ukiut kingulliit utoqqaat peqatigiiffianniit ileqquulersimavoq seqinersuaq inuulluaqqullugu erinarsorfigisarlugu. Tamannalu pivoq adventip sapaataasa siullianni 29. november. Ajuusaarutigilaassuarpulli ilaatigut aputip qeqerpalunnera erinarsortut saniatigut tusarsaammat. Ullorlu taanna tassa 29. november illoqarfiup Orpia ikinneqarpoq. Tassani sunngiffimmi pisortaq Simigaq Andersen oqaaseqareermat Qaasuitsup Kommuniani piorsarsimassutsimut ataatsimiititaliami siulittaasoq Kari Kristian Broberg oqaaseqarpoq. Utoqqatsissutigissavarpulli taarsiartalernera pissutigalugu assilissat tarrajummata. Kingumut sapaassuit aallarteqqipput, tamassi sapaassuarmi siullermi pilluaritsi. Maani katersuuppugut illoqarfitta Orpia ikinneqarniarmat. Ukioq manna Orpimmik ikittusorissuarput aataqavak Thyvesen. Akisuuliunngikkaluartunga nunaqqatikka Orpipput paarilluarniaritsigu, neriuppungalu juulli qaammataa qilanaarluta meerartagullu pingaartillugit nunaqqatigiittut immitsinnut ajunngitsuliorlugit assigiittarumaartugut. Ilerkiorneq qungujunnerlu akeqanngitsut isumaqaqalutik. Sapaassuarmi pilluarnagitsi. Naammassakkut aataqavak Orpik ikilaassuaa, ikereerpagu Kari pilluaqqusissoq. Ullumi adventip sapaataasa siullianni pisarnitsitut illoqarfitta Orpia ikinneqarpoq. Ikinneqarpoq oqaluttuukkumalluta juulli qanillisoq. Ilaquttavut ullumikkut ilagisinnaanngisavut ukioq manna toqukkut qimaguttut eqqarsaatitsivugut najorpagut. Aammalu najorpagut ilaquttavut, ikinngutigut, meeqqavut, ernuttavullu ullumikkut maani peqatigisinnaanngisavut, kiisami juullikkunni najorsinnaanngisavut. Taama oqaaseqarlunga nalliuttorsuarmi ullumikkut pilluaqqugaarpassi. Qanortoq nuannaarlusi juullersuaq ornikkisiuk, naak amigaateqassagaluarlusi. Orpiliannguaq paarilluarniarisiuk, tamannguassi ajunnginniarisi, sapaassuarmi pilluaritsi. Qujanaq. Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, "Let's be jolly, deck the halls with boughs of holly," rocking around the Christmas tree.